aga 49 siis märtsi küüditamine, kuna tegemist oli rahvavaenlase perekonnaga, kõik, kes enamik, kes olid vangis poliitilise paragrafiga, siis nende perekonnad küüditati. Venelased olid autodega kodu juures ja anti pool tundi aega. Üks ofitser luges ette, mitte sobilikud inimesed, nagu fassistide käsilased või kuidagi nii. Ja kuulusite välja saadet saatmisele. No tee peal episoodi ma rohkem ei mäleta, et seal istust vagunis ja ma tean, et seal inimesed laulsid, nutsid ja hüsteeritsesid, see oli paanika, eks ole. Vagunid olid niimoodi, et kummaski vaguni otsas olid suured laiad narid tehtud, nii et inimene mahtus siis pikku pidi sinna peale magama ja meid pandi nii palju sinna, et me vaevalt siis mahtusime kõik ritta ära. Me olime väiksed lapsed, siis meie pere sai naridele, et kõrgemale natukene. Pursuika selline oli sees, teata seda ja kütte keha, et külm ei oleks. Ja viidi, no kuidas viidi? Viidi, meie sõitsime kinnises loomavagunites, see oli pungili rahvast täis. Ja siis oli see küttekolle oli, siis üks pang oli pantud nagu vetsu jaoks sinna. Vagunis anti meile soolakala, leiba ja kus peatus oli kipetok, see oli teevesi, kuumvesi. Kuskil aprilli keskel sinna tulunisse, ma olen 17. aprill olime juba seal paraki juures. Ja kus meid siis ühe öö vist olime seal, magasime kuskil naride peal. Järgmine päev siis tulid ja hobustega ja autodega siis hakati neid rahvast ära viima. Sinna ikka mitu vagunit, ikka palju vaguneid ja sinna palju rahvast oli seal. Pärast tuli välja, et see oli just Stalini poliitika, et kantida rahvast ühest kohast teise. See oli see, et võtta juured ära, et teha rahvas ebakindlaks, et siis ei ole vastupanu. Rahva poolt.